İnsanların kendine has özellikleri bulunur. Fakat birazdan duyacağınız insanlar normal değil. Suya alerjisi olan bir kadın, gözleri olmadan görmeyi başarabilen bir adam, soğuğu hissetmeyen buz adam ve dahası. Karşınızda birbirinden ilginç özelliklere sahip insanlar. Acıyı hissetmeyen, çivi yatağına yatan, kendini kılıç ile kesen Tim Critland isimli adam acıya tepki olarak doğmuş. Her insanda olan acı reseptörleri onda bulunmuyor. Bu şekilde doğan Tim'in acıyı hissetmeyen özel bir yeteneği bulunmakta. Anne ve babalar çocuklarının uyumamasından şikayetçi olurlar. Fakat Red Lamp'ın ebeveynleri böyle bir durum yaşamamakta. Red Lamp yaşıtları gibi yaramaz ve huysuz. Fakat onu diğer yaşıtlarından ayıran özelliği doğduğundan beri uyumuyor olması. Red Lamp yıllardır gözlerini kırpmıyor. Nadir görülen bu hastalığın adı Chiari şekil bozukluğu. Beynin iki parçasının normalden uzun olması sonucu oluşan bu hastalık yüzünden maalesef 3 yaşındaki Red Lamp hiç uyuyamıyor. Chris Sands 24 yaşında ve hıçkırık adam olarak bilinmekte. Ona bu lakabı veren ise Chris'in her 2 saniyede bir hıçkırması. Bazı zamanlarda uyurken bile hıçkırmaya devam etmekte. Çeşitli doktorlara görünüp her türlü tedaviyi deneyen Chris hıçkırmaktan maalesef kurtulamamış. Mide kapağındaki zedelenme yüzünden hıçkırdığı düşünülen Chris'in yakın zamanda midesine bir tüp takılacak. Daniel Tammet zekasıyla herkesi şaşkına çevirmekte. Otistik hastalığına sahip olan Daniel zorlu matematik işlemlerini normalden çok daha kısa bir sürede yapabiliyor. 10.000'e kadar olan sayıları özel bir algılama ile çözebilen Daniel aynı zamanda yeni bir yabancı dili çok hızlı bir sürede öğrenebilmekte. Manyetik adam lakaplı Miroslav Magola ilginç bir manyetik enerjiye sahip. Düşünce gücüyle eşyaları hareket ettirebilen Miroslav Magola herhangi bir objeyi ona hiç dokunmadan yerinden oynatabiliyor. Buz adam lakaplı Hollandalı Wim Hof buzun altında yüzüyor ve buz dolu varilin içerisinde saatlerce kalabiliyor. Dondurucu soğukluktaki yüksekliklere şortla tırmanabilen 48 yaşındaki Wim Hof'un bunları nasıl yaptığına dair herhangi bir açıklama getirilemiyor. ...40 yaşında olan ve ismi saklanan bu kadın kontrolsüz, otomatik ve hiç durmadan çalışabilen ve depolayan bir hafızaya sahip. Araştırmacıların üzerinde çalıştığı bu kadın son 25 yıl içerisinde herhangi bir tarihte ne olduğunu en ince ayrıntısına kadar hatırlamakta. Bir tarihi sorduğunuzda o günü her ayrıntısıyla anlatabiliyor, hatta o günün ayın hangi haftası ve günü olduğunu, o gün ne giydiğini ve havanın nasıl olduğunu bile hatırlayabilmekte. Ashe Morris'in suya alerjisi bulunmakta. Morris denize ya da havuza gidemiyor, küvete giremiyor, sıcak bir duş dahi alamamakta. Hatta Morris'in terlemesi bile onun vücudunda acı veren alerjilerin oluşmasına sebep oluyor. Avustralyalı Morris'in herhangi bir sıcaklıktaki suya karşı bir alerjisi bulunmakta. Dünyada şu ana kadar 2 ya da 3 insanda görülmüş bu hastalığın tedavisi bilinmiyor. Morris'in hijyen konusunda ne yaptığı ise şu ana kadar öğrenilememiş. Teknoloji hayatımızın içinde. Her an teknolojik bir aleti kullanıyoruz neredeyse. Böyle bir dönemde bir insanın teknolojiden uzak kalması gerçekten zor. Cep telefonu ile konuşmak, araba kullanmak, televizyon izlemek 39 yaşındaki Debbie Bird için rahatsız edici şeyler. Çünkü Debbie'nin 21. yüzyıla ait tüm teknolojilere alerjisi bulunmakta. Spa müdürü olarak çalışan Debbie eğer teknolojik dalgalara yaklaşırsa gözleri şişiyor ve cildi kızarmaya başlıyor. Bu rahatsızlığı yüzünden evinde hiçbir teknolojik alet bulundurmamakta. Ben Underwood isimli bu insan 3 yaşında gözleri alınmış ve kanser teşhisi konulmuştur. Ben Underwood gözleri olmamasına rağmen görebilmeyi öğrenmiştir. Yunuslara benzeyen yeteneğiyle görmeyi başarabilen Underwood'un bu yeteneği oldukça merak edilmiştir. Underwood, sese dayalı görme duyusunu geliştirebilen ender yeteneklerden bir tanesidir.